Hallelujah. Èyí ni ìpele kejì nínú àwẹ̀ aláàdọ́rin ọjọ́ wa. Tó wípé jẹ́ kí egungun gbígbẹ mi gba ìyè. Egungun gbígbẹ mi yóò yè o. Egungun gbígbẹ mi yóò yè o. Olúwa ló sọ fún mi bẹ́ẹ̀ o. Pé egungun gbígbẹ mi yóò yè o. Ẹ jẹ́ ká gbàdúrà báyìí. Ọjọ́ kìíní, ìpele kejì ti àwẹ̀ aláàdọ́rin ọjọ́. Ẹ jẹ́ ká gbàdúrà báyìí. Ìgbógun ti àwọn ọ̀tá kò ní yà mí lárọ ní orúkọ Jésù. Ìgbógun ti àwọn ọ̀tá mi kò ní yà mí lárọ ní orúkọ Jésù. Ìgbógun ti àwọn ọ̀tá mi kò ní yà mí lárọ ní orúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Lọ́dún tí mo wà yìí, èmi kò ní pàdánù ìjẹgàba. Èmi kò ní pàdánù ìjẹgàba agbègbè mi ní orúkọ Jésù, nítorí pé a ti kọ̀wé rẹ̀ wípé kí n jẹgàba, kí n máa bí sí, kí n máa pọ̀ sí, kí n máa rẹ̀ sí. Nítorí náà, èmi kò ní pàdánù ìjẹgàba mi lórí agbègbè mi lórúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Lọ́dún tí mo wà yìí, a kò ní jà mí lólè àwọn ẹrù mi ní orúkọ Jésù. A kò ní jà mí lólè àwọn ohun ìní mi ní orúkọ Jésù. A kò ní jà mí lólè iṣẹ́ ìránṣẹ́ mi. A kò ní jà mí lólè ìgbéyàwó mi. A kò ní jà mí lólè àwọn ọmọ mi. A kò ní jà mí lólè àwọn ohun rere tí Ọlọ́run fi fún mi ní orúkọ Jésù. A kì yóò jà mí lólè àwọn ohun rere tí Ọlọ́run fi fún mi ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Olùlànà la ọ̀nà fún mi lọ́dún tí mo wà yìí ní orúkọ Jésù. Olùlànà nínú àwẹ̀ tá a wà yìí, tá a bẹ̀rẹ̀ yọ aláàdọ́rin ọjọ́ yìí. Ó yá lànà fún mi lórúkọ Jésù, lórúkọ Jésù. Olúwa lànà fún mi. Olùlànà òde ọ̀run yá lànà fún mi, lànà fún mi, lànà fún mi ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ẹkún mi àtẹ̀yìnwá yóò di orin tuntun fún mi ní àkókò yìí ní orúkọ Jésù. Gbogbo àwọn tó ń pa mí lẹ́kún láti ẹ̀yìn wá, ó yá kó di ẹ̀rí fún mi, kó di orin tuntun fún mi ní àkókò tí mo wà yìí ní orúkọ Jésù. Ó yẹ máa di ẹ̀rín, ó yẹ máa di ẹ̀rí, kẹ́sì máa di orin tuntun fún mi ní àkókò tí mo wà yìí ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ọfà ìdàrúdàpọ̀ tẹ̀mí jáde kúrò nínú ayé mi ní orúkọ Jésù. Ọfà ìdàrúdàpọ̀ tẹ̀mí ó yá jáde kúrò nínú ayé mi. Jáde ní orúkọ Jésù, jáde ní orúkọ Jésù, jáde ní orúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín, àmín, àmín lórúkọ Jésù. Ẹnikẹ́ni tó bá mi pàdé lókè, tó fẹ́ já mi bọ́ tàbí tó fẹ́ dá mi dúró, Olúwa fà wọ́n wálẹ̀ pátápátá ní orúkọ Jésù. Fà wọ́n wálẹ̀ pátápátá ní orúkọ Jésù. Gbogbo ẹnikẹ́ni tó bá mi pàdé ní òkè, tó wá fẹ́ já mi bọ́ tàbí tó fẹ́ dá mi dúró, irọ́ ló pa o ní orúkọ Jésù. Olúwa ó yá fà wọ́n wálẹ̀ pátápátá ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ẹ̀gún àìláṣeyọrí tá fi ń ja orí mi, ó yá ká kúrò lórí mi nípa ìjà àgbélébùú, nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù Kristi. Ó yá ká kúrò lórúkọ Jésù. Wẹ́rí mi o, pa ègún rẹ látorí mi lọ lórúkọ Jésù. Gbogbo ẹ̀gún àìláṣeyọrí ó yá ká kúrò lórí mi ní orúkọ Jésù. Ká kúrò lórúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Irinṣẹ́ oúnjẹ òòjọ́ mi nínú ìdè òkùnkùn ó yá jáde nípa iná, nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù. Ó yá jáde. Irinṣẹ́ oúnjẹ òòjọ́ mi tó wà nínú ìdè òkùnkùn, ó yá gba ìtúsílẹ̀ ní orúkọ Jésù. Gba ìtúsílẹ̀ ní orúkọ Jésù. Gba ìtúsílẹ̀. Ó yá jáde nípa iná, jáde nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù Kristi. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ọ̀tá tí mo ti pẹ́ púpọ̀ lọ́dọ̀ rẹ̀, tàbí tó ti pẹ́ púpọ̀ nínú ayé mi, ó yá tú mi sílẹ̀ nípa iná, tú mi sílẹ̀ nípa iná. Ó yá Olúwa yà wá nípa iná, nípa àrá, yà wá nípa ní orúkọ Jésù Kristi ni mo gbàdúrà. Àmín. Mo dá ẹ̀gún padà sọ́dọ̀ àwọn tó rán ní orúkọ Jésù. Gbogbo ẹ̀gún, gbogbo èpè, gbogbo ìdájọ́ búburú ó yá padà sọ́dọ̀ àwọn tó rán, padà sọ́dọ̀ àwọn tó rán. Ó yá gba ìfagilé nípa agbára ẹ̀jẹ̀ Jésù. Gba ìfagilé kúrò nínú ayé mi. Gba ìfagilé ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo ẹ̀gún àti èpè lórí ayé mi ó yẹ kó rajọpọ̀, kẹ́ ẹ sì fọ́ kúrò lórí ayé mi. Ó yá ẹ̀jẹ̀ Jésù fọ́ wọn dànù, ẹ̀jẹ̀ Jésù fọ́ wọn dànù, ẹ̀jẹ̀ Jésù fọ́ wọn dànù, fọ́ wọn dànù kúrò lórí ayé mi ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ẹkún ìpohùn lórí àti ọ̀fọ̀ kì í ṣe ìpín mi lọ́dún yìí o, kì í ṣe ìpín ìdílé mi o, kì í ṣe ìpín ẹbí mi o ní orúkọ Jésù. Kì í ṣe ìpín àwọn tó fẹ́ mi fẹ́re lórúkọ Jésù. Ẹkún ìpohùn rere àti ọ̀fọ̀ kì í ṣe ìpín mi, kì í ṣe ìpín àwọn ìdílé mi tó fẹ́ mi fẹ́re ní orúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ogun tí mo jà lọ́dún tó kọjá, tó tún fẹ́ farahàn, irọ́ ló pa, iná kó ju ọ̀run. O kò ní dìde mọ́ mi lọ́dún yìí, irọ́ ló pa lórúkọ Jésù. Ogun tí mo jà lọ́dún tó kọjá, ó yá gbiná sọnù ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín.
ìdájọ́ búburú ká kúrò lórí mi, jẹ́ kí n rí ọ̀nà lọ ní orúkọ Jésù. Ìdájọ́ àwọn àjẹ́, ìdájọ́ òkùnkùn, ó yá ká kúrò lórí ayé mi, èmi kì í ṣe tirẹ̀, ó yá ká kúrò nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù, nípa ẹ̀jẹ̀ àgbélébú, ẹ̀jẹ̀ tí a fi rà mí padà lórí igi àgbélébú, ó yá ká kúrò ní orúkọ Jésù Kristi, ó yá kí o sì jẹ́ kí n rí ọ̀nà lọ ní orúkọ Jésù ní àgbàdúrà. Àmín. Kò sí agbára ẹ̀rí tí yóò dá mi dúró ní orúkọ Jésù, àtagbára rírí, àtagbára ẹ̀rí, ó yá ẹ kì yóò dá mi dúró. Kò sí agbára kágbára yòówù tí yóò lè dá mi dúró ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Kò sí okun àìrí tí yóò dè mí mọ́lẹ̀ ní orúkọ Jésù. Okun búburú, ó yá gba iná kẹ́ ṣòfò dànù, ẹ kì yóò lè dè mí mọ́lẹ̀ ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Ẹnikẹ́ni tó bá mú ọ̀rọ̀ mi lọ sí àjọ àjẹ́ yòówù lọ́dún yìí yóò padà bọ̀ lọ́wọ́ òfo. Nítorí náà mo tiẹ̀ tún sọ wípé ẹ kò tiẹ̀ ní padà rárá, ibẹ̀ ní kẹ́ kú sí, kẹ́ tàjò gbé sájò lórúkọ Jésù. Agbára kágbára tó mú ọ̀rọ̀ mi lọ sí àjọ àjẹ́ dé àjọ àjẹ́, ó yá ṣòfò síbẹ̀, ó yá ṣòfò síbẹ̀, ó yá gbiná pa síbẹ̀ ní orúkọ Jésù ní àgbàdúrà. Àmín. Ojúlówó ìṣẹ̀dá mi, mo pè ọ́ jáde kúrò nínú ìsìnrú tẹ̀mí ìyówù ní orúkọ Jésù. Yá jáde lórúkọ Jésù, lórúkọ, ó yá jáde. Ìwọ ìṣẹ̀dá mi o, ìṣẹ̀dá mi ojúlówó, ó yá jáde kúrò nínú ìsìnrú tẹ̀mí ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Ìwọ ojúlówó ìṣẹ̀dá àwọn ọmọ mi, jáde kúrò nínú kòtò Sátánì ní orúkọ Jésù. Ó yá jáde kúrò nínú kòtò Sátánì, jáde lórúkọ Jésù, lórúkọ ojúlówó ìṣẹ̀dá àwọn ọmọ mi, ó yá jáde. Ẹ jáde kúrò nínú kòtò Sátánì ní orúkọ Jésù Kristi ni mo gbàdúrà. Àmín. Mo já ayé mi kúrò nínú orísun òṣì ní orúkọ Jésù. Mo kọ̀ láti tòṣì. Lórúkọ Jésù. Mo já ayé mi kúrò nínú orísun òṣì. Mo já ayé mi kúrò nínú orísun òṣì. Ó yá mo já ìṣẹ̀dá mi kúrò nínú orísun òṣì ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Mo tú iná Ọlọ́run Èlíjà jáde sórí gbogbo àwọn wòlíì búburú tó ṣiṣẹ́ lòdì sí mi. Ó yá mo tú iná Ọlọ́run Èlíjà lòdì sí yín lóyún lórí. Ó yá ẹ máa gbiná, ẹ máa jó pátápátá ní orúkọ Jésù ní àgbàdúrà. Àmín. Gbogbo ẹnikẹ́ni tí wọ́n fi ń gbàdúrà ibi lòdì sí ayé mi, ó yá máa jórun, ó yá gbiná, kó jórun pátápátá, gbiná jíjórun ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Mo fa gbogbo ọfà amúbíná àti àwọn abẹ́rẹ́ ọ̀tá jáde kúrò lára mi. Mo dá gbogbo wọn padà sọ́dọ̀ àwọn tí ó rán wọn ní ìlọ́po méje. Ó yẹ ta padà. Ọfà amúbíná, gbogbo abẹ́rẹ́ ọ̀tá, ó yá jáde lára mi, jáde ní sàkání mi, jáde, ó yá ta padà sọ́dọ̀ àwọn tó rán yín ní ìlọ́po méje ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Mo kó ẹ̀ṣẹ̀ iná látorí pẹpẹ Ọlọ́run alààyè síwájú orí àwọn ìránṣẹ́ Sátánì tí wọ́n yàn lòdì sí àyànmọ́ mi ní orúkọ Jésù. Gbogbo ẹ̀yin ìránṣẹ́ Sátánì tí a ti yàn lòdì sí tí a ti bẹ̀ lọ́wẹ̀ lòdì sí àyànmọ́ ayé mi. Ó yá mo kó ẹ̀ṣẹ̀ iná lé yín lórí. Mo kó ẹ̀ṣẹ̀ iná látorí pẹpẹ Ọlọ́run, mo dà lé yín lórí, mo dà lé yín níwájú orí ní orúkọ Jésù. Ó yá ẹ máa gbiná, ó yá ẹ máa gbiná, ó yá ẹ máa gbiná ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Mo dè gbogbo ẹ̀mí òkùnkùn ìkùnà nínú ètò ìṣúná mi, tó ń ṣiṣẹ́ lòdì sí, tó ń ṣiṣẹ́ nínú ètò ìṣúná mi. Ó yá mo gbé yín dè, mo dè yín, ẹ̀mí òkùnkùn ìkùnà nínú ètò ìṣúná mi. Ó yá ẹ gba inú ìdè lọ, ó yá wọnú ìdè lọ, mo gbé yín dè lórúkọ Jésù, mo gbé yín dè ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín. Mo kí ìbọn tẹ̀mí mi pẹ̀lú àwọn ọta ìbọn ẹ̀mí mímọ́. Ó yá mo sì lé àwọn ọ̀tá mi sá ní orúkọ Jésù nípa ọta ìbọn ẹ̀mí mímọ́. Ó yá mo lé àwọn ọ̀tá mi sá, mo lé wọn tá, mo yìn wọ́n níbọn, mo ta wọ́n lọ́fà, mo ta wọ́n ní ọta ìbọn ní orúkọ Jésù. Ọta ìbọn ẹ̀mí mímọ́ kó bà wọ́n ní orúkọ Jésù ní àgbàdúrà. Àmín. Olúwa fi ìfẹ́ rẹ hàn ayé mi, fi ìfẹ́ rẹ fún ayé mi hàn mí. Ó yá fi hàn mí ìfẹ́ nǹkan tí o fẹ́ fún ayé mi. Iṣẹ́ tó fẹ́ kí n ṣe, àwọn ohun tí o fẹ́ kí n máa ṣe, ó yá fi hàn mí, ṣí mi lójú ti ẹ̀mí, ṣí mi létí ti ẹ̀mí lórúkọ Jésù. Mi ò gbọdọ̀ di afọ́jú. Olúwa fi ìfẹ́ rẹ fún ayé mi, Olúwa fi hàn mí ní orúkọ Jésù Kristi ní àgbàdúrà. Àmín lórúkọ Jésù. Ẹ jẹ́ ká ṣe jẹ́wọ́ lójoojúmọ́ wa ohunkóhun tí mo bá ronú nípa rẹ̀ tàbí títẹ̀síwájú. Ohunkóhun tí mo bá ronú nípa rẹ̀ tàbí tẹ̀síwájú láti dá ọwọ́ mi lé yóò ṣe rere. Gbogbo ohun tí mo bá ti ronú nípa rẹ̀ tàbí tẹ̀síwájú láti ṣe yóò ṣe rere ní orúkọ Jésù. Ọlọ́run ti pàṣẹ fún àwọn áńgẹ́lì láti gba
ìṣàkóso nípa mi ní gbogbo ọ̀nà mi. Mo sì gbà wọ́n tọwọ́tẹsẹ̀. Wọ́n ń lọ síwájú mi níbi gbogbo tí mo bá ń lọ àti nínú ohun gbogbo tí mo bá ń ṣe. Wọ́n ń lọ síwájú mi, wọ́n sì sọ ibi wíwọ́ di títọ́ fún mi ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín, àmín, àmín lórúkọ Jésù. Hallelujah.